Lungdam ei, na khawl ta vo. Ena, nasia peuhmah guai tuni tak pen. I sudawte hi mahmah kei ve aw mate guai, ken nasia sang ei. An bang hileh a tuamtuam tong vak in ang nuisak zel uh inah. Bang ci dia, i khitui khong luangsak dekdek zel, ong phawng vatvat zel. Cih bang inah. Tuni takin ah Pasian a it, Pasian a phat, a tanu, a tapa khempeuh Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Inah, zing ciang pen numei tentan kinei ding hi inah. Tuni tak, siapa zong a kiging hin. Ahi hang inah, tawmcik khat, zing ciang pen hun tomsa lua ka hih cianga, khangthak, khangnote zong tam ih maninah, tawmkhat lepleng ut ka hih maninah, tuni takinah hun sau i ci phial zonginah, ken zong a tom theithei ding hanciam dinginah, tuni pen kha an gilvah mahmah khinta ih te maw? In tua ih maninah, khangnote manawh kalthak suanna ci-inah, innkuan nuam i suah theih nadinginah, tuni inah, i nungak, i tangval lai pan, i nupi khit, i papi khit pan kipan na hi pan loinah, i nungak, i tangval lai mah paninah, i foundation a na kip mahmah ding thupi ahih maninah, tua tawh pan nuam ih maninah. I vekpi inah, hih khangnote manawh kalthak suanna cih bulphuh inah Pasian kammal siksan inah kikumkhawm leng ut hi hang. Projector lamte ready ta hia? PowerPoint ready leh. Lai Siangtho simkhawm ni inah mun hih Korin masa lian 7na sung teng simkhawm ni inah, tua khit cianga te bel a thubulphuh le a Lai Siangtho hiang suak henla, ken hong zomsuk inah, a tua banginah kikumsuk ni ei. A banban inah maw hih Korin masa lian 7na kong piak teng a banban hong suaksuksak vo. Simkhawm ngeingai nei le guai. Ahi zongin zi neite in kikhen ding ngaihsutin nei kei ta hen. Nungak lai, tangval laite in lawm zong kei ta hen. Ahi zongin pasal in zi a neih hangin a khial hi lo a, numei in zong pasal a neih hangin a khial hi lo hi. Ahi zongin zi nei pasal neite in leitung lungkhamna tampi thuak uh ahih manin tuate tawh kipelh zaw le uh hoih ka sa hi. A nuai-ah, note lunghihmawhna tawh na kipelh ding uh ka hong deihsak hi. Zi a nei lote in Topa a lungdamsak theih nadingun Topa thu bek kinin nei uh hi. Ahi zongin zi neite in a zi a lungdamsak theih nadingun hih leitung vai kinin nei uh a, a nuai-ah, tenpih dingin lawm dong khin napi-in kiten nawn loh ding a ngaihsunte thu panin tenpih kei leng a numei tungah a thuman lo hi ding cihna ahi a, zi a deihna lungsim a lian lua ahi a, tenpih ding mah hoih hi ci-in ngaihsutna ahi zongin a neih le a lungkimna bangun gamta-in tenpih uh hen. Tua thu ah bangmah khelhna om lo hi. Ci ei, hong lungkiasak zel, hong thahatsak zel mah tawh guai. Inah, hih munah pawlkhat bang bel, lem ding maw, ci dekdek nai ve maw maw. Lawm nungak tangval laiten, lawm zong kei ta hen. A cih ciangah pawlkhat bang, zania i hopihte khawng, i kikhop pai kawmkawm a i phone call-te khawng, i mitkha suak zalzal le kilawm maw. Inah ahi zonginah hih khangnote manawh kalthak suanna i cihteh a tom thei dinginah zitsuk ni inah hih, hong gencian nawn kei ninginah hih Lai Siangtho siksan inah etsuk beh dinginah a masa ah tua leh khangnote i kalthak suanna ah Paulu inah ahi zonginah zi nei kei leu bel kei banginah a om zawh ding uh leh tolten leu bel hoih zaw hi ci ve maw? In Pasian tawh kinai thei zaw, za a za a nuntakna uh a hunte uh Pasian tawh kizom thei zaw. Tunah hih lai khawngah papi sa teng na hih uh teh tangvalten na en hun uh om ding ahi ve. Ahi hang biakinn pai veve pen amau a innkuanpih a zite uh lungkimsak phot hang pai zong hon khat om ding hi leuleu maw, handalna ciah leu zong handalna bang hiam khat upa Khai Tang bang nui khitkhit bek ai ve. Kisam e, amah nupa hi ta i ciangah a kisam ai ve tuate. Maw nupi khin papi khin ten kong gengen lo hang tua a kisam. I zi i pasal i neih khitte ong maitai phat kei le bang hang ai tam maw ci-a, a hang kana, a bonus a i sep ding na om ai ve. Tua i cianga Paulu inah tua bang nemnum a ut kei uh leh kei daninah a om zawh a, a siangtho zawh ding nak uh le bek ci ei guai. Maw, tangval pong nungak pongin pasal la nei lian lo, zi la nei lian lo, ahi hang nupi papite sang senior zaw cih bang hi thei lo. Maw, a na khempeuh ah itna khawng tel lo zaw cih hi thei ngiat lo. Paulu in bel kei danah a siangtho sitset zawh ding uh leh ci ei ve. Tua i cianga ong lamen ing na mel uh zong kong etteh ong muang keng. Hoih thei mawk ih cianginah bangbang hileh i thu kikup masak dinginah pasal neih zi neih hoih maw hoih lo cih lamah pang zaw ni inah nei ken cih hi leng pen khasia lo mahmah ding ih maninah pasal neih zi neih hoih maw hoih lo maw, pasalte papisate bang na dong leuteh hoih bel hoih inah ng ci tek ding ai ve maw. Nupite zong na dong leuteh nungakten hoih bel hoih inah maw, ahi hang ong pai dei ve, i sep ding om. Tua ih maninah hih lai munah Pasian inah Lai Siangtho sungah i et tak cianginah pasal neih zi neih hoih maw hoih lo i cih takteh Pasian in pen innkuan nuam lam ding pen ong deih mahmah. Maw, ong deih mahmah. Tapidaw innkuan nuam suak ding, pung ding, khang ding, cipha ding, Pasian mi hi ding. Tua pen i Pasian kammal le i Pasian deihna ong hilhna hi. Ahi zonginah hih sung paninah pasal neih zi neih hoih maw hoih lo i cih sung paninah thukhatna hoih mahmah hi ci-inah a phi i kipia nuam a. Tua le zi neih pasal neih hoih ahih maninah tua zi neih pasal neih hoih a sate inah a neu khatna i kikup dinginah siangthona, pumpi siangthona le kikepna. Tua zong ensuk lai ding hi hang. Tua ma inah hiah Hebru a lian 12 a neu 14 nang suak inah no na sim kawmkawm unla sim le i hun pai zatzat ahih maninah hih Lai Siangtho in bang ong gen hiam cihleh siangthona le kikepna ah i lutsuk ma inah nungak tangval thu ah i lut ma inah mi khempeuh tawh kilem theih nading hanciam un ci ei ve maw, hih lai-ah i Lai Siangtho inah. Ahi hanginah nuntak siangtho lo tawh kuamah inah Topa mu zo lo ding ahih maninah nuntak siangtho inah na nungta un ci. In en khat veivei cianginah i khangno hun sungah mi tawh ahi zonginah kilem ding deih lua inah tua pen telsiam lo hi ve. Mi tawh kilemna cih leh mi tawh kiholimna, mi tawh kilawmtatna le hih numei pasal vai pen khen thei lo mawk hi ve ei khangthakten. Mi khempeuh tawh kilem ding i cih takteh i pumpi nangawna i lungsim khempeuh pia inah piak theih khempeuh kipia dingin tua zah donga mi tawh kilemna bawl sawm hi ve ei khangthakten. Tua pen Lai Siangtho i hong sawl hi lo inah mi khempeuh tawh kilem theih ding cihteh mi tawh kitawng lo ding, kisel lo ding, i thu uppih mite sanggam khat banga hopih theihna hi ve. Maw, tuninah i kihopih theih khempeuh pen zi banga bawlpah, pasal banga bawlpah, i mittang i et veve mawhna mit tawh enpah, mawhnopna lungsim tawh hopihpah cihte pen hih mi khempeuh tawh kilemna ah na kihel lo hi ute naute. Tuninah khangthakten i tel ding. Tua lo sa inah bel thu uppih mi ahih maninah pawlpi khat i hih maninah bel kiholim thei. Ahi hanginah lametna mate zi ding, pasal ding dong ahih kei leh mawhpih ding ciang lungsim piakna dongah lametna pia kha lo ding. Tua pen khangnote inah hih lai munah siangthona le kikepna i hanciam mahmah ding. Bang hang hiam cihleh nuntakna siangtho lo tawh kuaman Topa maipha mu zo lo ci. Lai Siangtho dangte ah i Pasian siangtho ahih maninah eite zong i siangtho ding hi. Maw, i Pasian pen siangtho ahih maninah mi tawh i kilawmtatna pen a siangtho kilawmtatna hisak ding. A telsiam ding khangnote Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah zomsuk ni inah a etlawm nungak lai ci ni inah nungakte tawh pansuk ni inah pia buatbuat ka hih maninah lawmte ading zong haksa kha ding. In hih Lai Siangtho sungah Korin masa lian 7 a neu 8na sungah pasal nei nai lote le meigongte pen keimah bangin tangaw paisuak le uh hoih ka sa hi ci kuana ah, ahi zongin a pumpi uh a ki-uk zawh kei ding uh leh pasal nei le uh hoih zaw hi ci. Maw, pumpi ki-uk zo lo, i cidam lo peuhmah inah pawlkhat pen a cidam mahmah om thei ve. Cidamna i vala a dam om thei. Tua i cianga pasal lunggulhna ci mai ni. Nei mahmah lel i hih leh tua pen om kengkang se lo dinginah hong ngai a om a, en zong i ngaih lel le zong siangtho taka kiteng lel ding, nupa suak ding. Om zo lo a paktata Pasian deih lo a i om sanginah tua pen phalna om hi. Pum kuana ahi zongin a pumpi uh a ki-uk zawh kei ding uh leh pasal nei le uh hoih zaw hi. Nei nuam pipi a neih loh tentan sangin pasal neih hoih zaw hi ci ve. Ei sungah guai nei nuam pipi a, nei nuam pipi a nei lo tentan khawng i om khak zenzen le maw? Lai Siangtho in bel nei nuam lo pipi a om tentan sang pasal nei hoih zaw hi ci mawk ei, nungakte maw? La deih mahmah veve. Ahi hanga nei lo tentan pong mawk cih khawng om thei ve. Inah i ki-uk zawh kei ding leh nungak vang i min siat mah inah siangtho takinah Pasian mai-ah pumkhat suahna nei lel ding. Tua pen nupa hihna dena i Lai Siangtho sim masakna ah tua pen mawhna ang simsak lo ahi ve. Ahi hang ki-uk zo ngap lo inah a ki-uk zo mahmah dan khawng om mawkmawk kineih khem in a sim thama ki-uk zo lo ut banga gamta cih pen Pasian in deih lo. Tua ahih maninah Ezekiel a lian 16 a neu 15na inah bang gen hiam cih leh, ahi zonginah ci, i melhoihna maw, minthanna a sia laminah zanginah na tuah peuhpeuh luppih ding zolna in na zang hi ci ve. Na puan pawlkhatte na biakna mun zep nadingin na zang a, numei paktat bangin mi citeng tungah na pumpi na pia hi ci. Pasian lah ci thei kawikawi zel. Ahi hanginah dena i cih mah banginah zong hoih lel, melhoihte pen na hamphat mahmahna vua, ei numeite nangawnin hoih hong kisa hi ve. Melhoih khat le melhoih lo khat hong ton le pen a hoih pen tung mah i mit tu masa zaw veve ve maw? In a vomte pen ngaih bangin a vom khat le a ngo khat numei limlim ai le hong ton le a ngo khat pawh ki-en pong ai ve en zong maw? Ngai ni cih pai lo a i mit tu. Tua mah banga melhoihte pen mi tampi in a zong khuai bang hileh hong bawk deuh se hi ve, hong hopih nuam. Nang tawh kilawmtat ding zong ki-ut pong, man hong kizaihpih ding zong ut ding, hong Facebook tung khawngah hong kisuangsuang nuam ding. Tua ahih maninah i melhoihna, minthanna, siamna, talent Pasian hong piak ahih leh zong tua pen mi tawh a kibang lo a Pasian in hong laptohna hi in, mi tawh a kibang lo ma zong zetna hong om ahi ve. Maw, ei pha ciangah om. Music siamte khawng zong ei a te bel hi kei inah a mel uh a hoih khol loh hang siamna nei ahih cianga hih mi pongmante sanga bel zetna om zaw veve pong ahi ve. Bang hang hiam cihleh i Pasian pen a vanglian Pasian hi inah a min a gum Pasian ahih cianga ama dinga a kipiakhia nuntakna lungsim pumpi pen mi tawh a kibang lo khata lim le vang le hong zem ahi ve Pasian in. Tun kei bang hiah kong din le ina ka om ahi zong lampi a kituak leng nong zahtak na pong uh ahi zong nong muhna uh kibang lo kha ding. Hih pulpit tung bek a thupi hi lo napi in Pasian a dinga ken Pasian thu le late hong genkhiak ahih cianga tua Pasian vangin hong tuam ahi ve. Tua ahih cianga Pasian vangin a hong tuam Pasian i hong piak talente pen tuni inah pasal peuh tawh paktatna zang lo ding. Numeite peuh tawh metbawl a mualsuang phut ding hi sam lo ahih teh maw? Numei tua zah ka khem zo hi ci-a i minsial kei ding hi sam lo ahih maninah tua dan zolna paktatna zat ding hi lo inah biakinn ah Pasian phata i melhoihna i siamnate Pasian zep nadinginah i zat mah banginah hih Lai Siangtho sungah paktat in ah mi citeng tungah na pumpi na pia hi a ci dingte hi lo hang a, maw, i melhoihnate pen Pasian ading zang ding, i pumpi, i lungsim, i sianthona zong Pasian adingin ah a zang dingte hi hang cih zong tua kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah numeite in ah i khangno hun hoih in hoih ta kei leng zong nungak khat le nupi kibang thei ngei lo. Tua ahih manin ah limtakin ah kikepsiam ding hang a, silh le ten dan mahmah zong a kilawm, a kituak silh ding kilawm hi guai. Maw, a mun zui-a i silh theih ding kisam ahi ve nungakte. Biakinn sunga pai in la khawng sa in en bel lungsim takpi tawh Pasian phat kei. Ahi hangin ah i puan ngawng khawng na bak in a enta dinga en i khansa i khitui a luan kei hang amau a pen a muhna a tuampi khat, a lungsim uh a tuampi a na pai thei ahi ve. Tua ahih manin ah biakinn ah i kikhop teh Pasian tawh a kilawm, Pasian mai-a ding lian mah kingaihsun dingin Pasian hong muhna a etlawm ding silh le tente zong i silhsiam ding kisam mahmah hi. Ahi hangin ah i ompih luppih nei-in luppih puan nungin ah silh le ten ka genna ah pawlkhat in ah kikhoppih puan cih bang tuam om maw ci-in ah hehpih huai sa peuhmah ing. Maw, i ompih puan, luppih puan, vakpih puan i khen theih nai kei le bel tua bel bem i nuai-a pan i kipat a kul ding ahi ve. A hoihte lei ni ci hi loin guai, ompih puan i neih kul le, vakpih puan i neih kul le, luppih puan i neih kul le. Tua le lum dingin nupa bang ci ni. Lum ta ni ei ci dingin ah i pasalte kawng gak cetcet in a lum hen la. Maw, nupite zong i ngawng pan i vekpi in a tua zit a nunga kikai hi lailai ding. Mate tu lai-a khangthakte puan dan. A tha ngah lua khawng om hi maw. Lukop nu in tha ngah lua silh ngei ei mai tam maw. A kiten cil lai khaw silh hi kha dei ve. Ina, tu lai-a a min zong thei zezen kha nge nungakte kilawm ahi ve maw. Bombi le puan a kizom om ahi ve, a nunga zit kaih citciat ka lungkham peuhmah kei bang. Hih tui buk pai leu koi ci dana kipai ahi tam ci dongdong e. Nidang siannu khat leisak ngei kai cia. A koi ci dana pai khawng ci dong kei e. A tua bang peuhmah tawh lum lehang guai. I pasalte i zite it ci kei ding, hong it ding, hong ngai lua ing, hong et ciang bang, hei, lungnuam hong it ding khawng ci kei le, lem vet lo ding e. In tua ciangah luppih puan a nam om ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah nungak laite in ah zong silh le ten ah zong i pilvang ding, zetna a om lo ding. Bang hang, khanglui lai-a kong gen zel, i nu i pate maw, amau a nungak a tangval lai vua khanglui mite Pasian thei lo ahi. Ahi hang amau sel dinga kilawm teng sel ahi ve. Sel in ah hih a kimu en bel tu hun ciang a om lote nangawn kidawksak mawkmawk hi ve maw. Sal ci pia sal in man khawng kizaih mawkmawk e. Na kisuang kei vua eite sungah om kha ngei. Ina, sal tom mawkmawk ding hi lo tuate pen. I pasal neihte, i zi neihte, i pasal a liauliau ding ahi ve, mi khempeuh hong muhpih ding hi lo. Tua ciangah tuate a zong silh le ten dan pen i siam mahmah ding kisam hi. Tua khit ciangin ah siangthona nungakte i nuntakna, i nungak lai thu a gen i hih manin ah, bangzah takin ah pasal na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa na ngai mahmah zong a, ei numei ngeina pen ki-ip teta ding maw guai. Ki-ip ding hi ve. Bang a ki-ip ding hi hiam cih leh hong ngai lua ing khawng ci-in ah en va tangko masa sam lo ding e. Tua in ah bang hang hiam cih leh tua na ngaihpa lungkim mah inteh, lungdam mah inteh, na kiten khat, na kiten khit ciang i mailam thu ding sau ahih cianga na kiten khit teh bang thu hong pai ding, nang nong sah mana, in ah nong giahgiah mana, in ah nong hawhhawh, nong helhel mana, na vang kong kepsakna tawh kong tenpih ing ci hun zong om kha mai thei ding ahi ve. Bangzah takin na ngaih leh zong thu ngen aw. Pasian kiangah, Topa, ken hih pa ngai lua mahmah ing, ka pasal dingin nong deihsak hiam? Hong ngai zo nai kei, kei a ding hi na cih leh zong kei kalsuan kul loin nang hong sepsak o ci zaw mai ding. Numei pipi zawl va leng sam lo ding mate guai, a na huai peuhmah hi ve. In tua ahih manin ah ei numei omdan mah om lel ding. Na lim na vang kem aw, Pasian in maw tua na ngaih pen kiang zawl na len loh hang nang tawh kituak ding hong pia lua mahmah ding. Na siangtho thaman, na gitna thaman Pasian in hong koihsak ding ahi ve. Zawl len liang ding pasal zong bel, pasal in tenpih leh ten na zing vaihawm khol lo dei ve maw. In tua ahih cianga nang pat lawmlawm ding pasal pen kiteng khin leh tua zong na khempeuh na pat kul ding. Tua ahih manin ah pasal in ah pasal tavuan mah pia ding hanga, ei numeite in ah hong kidawp ding, ngak hithiat dingin ei pen man nei taka na tu phiupheu ding hi sei ve. In ah nidanga ka khuapihte khat uh leisek, ko khuate pen leisek sek ahih cianga Mizo gamah zin in ah nungak khat pen hoih lo cih ding la Pasian bawlsa hi e. Senpi lolo ci ni. Amah pen senpi lolo in ah, pasal nei le zong a hun mahmah ta lel om. Tua le a lawm dangte pen nungak no hi in a mel uh zong hoih lai. Tua Mizo tangvalte in ah a nungakte hel a a pai cianga tua a senpi lolo pen a hun mahmah pen bu mawkmawk hi ci ahi ve. Bu mawkmawk in ah tua le a makaipa un ah lawm dang a bu sasa buk behbeh kei o. Nang hong kipholak khia o ci ci ahi ve. A bu sasa khawng a buk behbeh i phial zonga i manphatna kem lehang Pasian in ah tua pen hong guak suaksak lo ding hi. Ci-in ah, nungakte tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh pasalte in ah hong ngah nop manin ah amau zong pen hai lo ahih ciang lampi tuamtuam hong zang ding ahi ve. Maw, pasalte in ah ahi lo dan a pa liante bang hua lam nga pheuphau se in maw. Mate ciang hong ngaih lai hi veve dei ve, kiten khit tawh kibat lohna om veve dei ve. A aw bang hong nem kei pong ding ahi ve maw, hong nem pong ding in ah. Kiten khit khawng cia tate a don nuam kei phial zonga a lawm ngaih nu a ngaih man a naute naptolhte khawng, nu ei, khang cia tawi le bang, ei, na naptolh mah koi dih ve vua ci mawk mah siak mawkmawk kha dei ve liante bang maw. A ta bang a naptolh leh ciang hiah a naptolh siak buang ve ci mawkmawk dingin kibang lo e. Tangval lai kibang lo, amau lampi thei e. Tua hi cianga i duh ding lam zong thei ding, i ut ding zong thei ding. Ahi zongin ah lamkal lakah maw, lamkal lakah hun pia dingin ah, hong zot luak ciangin ah tua pen numei i pilvang mahmah ding kisam ahi ve. Hong kisam khempeuh pai lo ding. Hong kihopih khempeuh zong dawn ding om ahi ve, dawn loh ding om ahi ve maw guai. Tua ahih manin ah tuate ah zong i pilvang ding kisam mahmah hi ci-in ah, tua numei tawh kisai in ah i nai pai han a na hih manin ah tua hong gen nuam ing. In ah, tua khit ciangin ah a nihna tangvalte, a etlawm tangval ci ngeungau hang in ah maw guai. A etlawm tangval. Paunak a lian 6 a neu 25 panin ah 28 in ah bang gen hiam cih leh, hih lai-ah hong suakin na sim kawm unla. Numei pawlkhat pen hoih hi na cih manin ah a pualam na it manin ah iplah pah lo ding. Tua khit ciangin ah hoih mahmah kawm leh nang i lamet theih dingin ah hong kai thei ahi ve numei pawlkhat. Numeite zong maw pasalte na pilvang kei uh leh ko thang hong siah thei lel kai ve vua. Kong ngaihna ko leh ko thang tampi tak nei lel e. Na awk theih nading uh lampi tampi ko nei lel. Tua hi cianga mel hoih hi cih tawh delh hawhaw pah lo ding maw. Pawlpi tukal in ah pawlpi nungakte khat hong lut thak in ah hoih pian cia zui pah lo ding. Kan phot ding e. Lamet nang pia pah zong ka et leh ciah cianga tuni a pawl lut thak nu lawm nang lut lungdam ei ci ka noh set leh lemtuak pa hi sinpi khong ci ding, nui hemham lo ding, kidem lo ding e. Maw. Tua hi cianga puatham hoihna lel tawh maw guai, a sungah gu tampi om thei ei ve. Nang thei lo e. Tua mi thak in ei Malaysia diakdiak bang khuanam kim kigawm ih cianga nang manpha na sak mahmah kha zong mi a dinga a na etnop loh luat khawng zong na hi thei lel lai ve. Mi in na ning lo khin lel cih zong om thei ei ve. Tua hi cianga bang hangin ah tua mi thak khat ahi zongin na muh thak mel hoih napi in bang hangin ah i ho peuhpeuh hong dawng pahpah, i cih peuhpeuh hong mang hiam cia nuam hemham lo dingin na lawm pen na senior mahmah zong na hi thei ei ve maw. Tua khit ciangin ah i muh theih loh i sungah dam lohna natna tuamtuam zong om ahi ve. Nidangin ah ka nungak no lai-in ah a kigen hi in a man hiam bel thei khang in ah nungak sagih Manli panin hong paito hi ci. A mel uh hoih cih taka hoih hi kici ei ve. Tua nungakte pen cing mahmah in ah piakkhiat hat mahmah hi ci. Maw, bang hangin ah cingin ah piakkhiat hat hiam cih leh amau a cidam cih zong thu khat in cin, no na pau nai kei unla, kei hing pausak unla. Thei lo khin se maw ia, Pa Biak Muan bang a papi le a gen nop tam lua. Ina, bang hangin ah cing hiam cih leh amau a sunga tulai-a i theihtheih HIV, AIDS cihte a nei vive uh hi ci ei ve. Tua hi natna neite bang amau a lungno pen hawmkhia in ah hi leh amau a sungah tam nungta lo aih, phatuam ci ni ei, hawmkhia le uh amau thuak ding phatuam aih cianga tua a hawm ngiat ang pai hi kici in huih laka thuging bel hi in a man diam bel thei keng. In ah ahi zongin ah ute naute om thei ei ve tua dan maw. Tuni a hoih na sak mahmah, cing mahmah ei, piakkhiat hat ei, senpi ei i cih senpi khempeuh pen ei a ding a hoih i khin khol loin gu suak thei ei ve. Khantawnah i khitui luan nading, khantawnah i kisik hanga lah a piang teng piang khin ta. Maw, na khitui a luanluan hangin ah na sep ding teng nang sem khin na hih cianga kisikna tawh tuate kitan kik zo thei lo, zo lo thei. Tua ahih manin ah mel hoih luat manin zong iplah pah ding hi lo a, amau hong zawl mit manin ah zong khenlah pah ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh ci lai ve, Paunak Lai Siangtho teltaka gen mahmah. An lum khat tawh numei paktat khat kingah zo ci ngei uh guai, numeite tua dingin ang phal het keng ei. An lum khat tawh numei paktat khat kingah ci. Hih lai munah numeite zong i pilvang dih pai ve. Pasalten coffee sa hiang tui, ong it lua in maw, moh le niang tui in taih ci lel dih khawng. Nang a taih loh hang man zong a nek ai lel ve ni sima maw. Tua hi cianga numei khat le an lum khat a kingah, a ngah nop, a gen nop nai ve. A thumang lua numei, ong pai o, zan tua zah tua taka kimu ni ei ci, senpi lel. Sun tua tengah kei kiam ing eng pai o, senpi lel ai le tua pen nak lauhuai lua mahmah hi ve. An lum a paktat numei khat pen an lum khat tawh kingah zo a, ahi zongin numei tawh mawhna in nuntakna bup siasak hi ci. Maw, inah na ang sungah meikuang pom lecin na puan hong kang loin om ding hiam? Mei-am tungtawnin pai lecin na khe kang loin om ding hiam ci ei ve. Mei-am tawh a lauhuai mahmah, mei-am pom tawh hong genteh ei ve. Numei gina lo tawh kimuh khak pen. Tua ahih maninah mei-am pom lecin na puan kang loin om ding hiam? Mei-am tungtawnin pai lecin na khe kang loin om ding hiam? Mawhna zui lecin, tua mawhna pom lecin maw, kipelh thei ding na hiam? Ci-a Paunak Lai Siangtho inah i kidop nadinginah pasalte hong gen hi. Tua ahih maninah pasalte inah zong na nu na pate uh, na sanggamte uh zong pia zo ngap lo, pia nuam ngap lo pi-a numei tung khawng zong cin pawngpawng lo lel ding e. Inah i pawlpi tun kong gen sawm hang bel zi nei tai teng gen kei ning inah. I pawlpi mite khat nidanga hong dong ngei ve. Ciamah i ka lawm ngaih nu ci Kawlgamah hong lak tantan inah. Phone sum hong thun pakin ci ve aw, hong thun kei leh kikhen ding hong ngai taktak lo i te ci hi ci. Tua le nang nidang thun zel maw ka ci, thun bel thun kai ve ci. A kisapna tuamtuam zong na piakpiak tua kai ve. Tua ciang ken a min bang lo khe kha dektak zezen ning ei. I mawng gen ning ei. Tua bel ken kong gen ding ka tavuan, nang na zuih nop le nang thu. Numei hong it hong ngai taktak ten maw na neihsa duh masa lo ding hi. Maw, hong it hong ngai taktak ten hong ne tum masa nuam lo ding a. Nang i kicin lohnate tha hong pia ding a, na kisap le bang hong etpih nuam zawsop ding hi. Numei gina taktak ten tua hong ngenngen ten nang kiang nget mah banginah pasal dangte kiang zong na ngenngen ding cih thei inla, pilvang in ahi zong nang thu hi ci kai ve. Khak hiam khak lo hiam bel thei keng. In ka theihtheih ciang bel kiteng het lo ei ve, dang khat tawh kiteng ai ve maw. A khak teitei le bel a sumte pam maih ngel dei ve. In ka gen nopna ute naute, numei khawng na hong ngenngen a, hong ne tum nuam cihte khawng na ngaih mahmah hang maw, tua tawh kiteng le teh na mailam kalsuan nading innkuan nuam lam tuan lo ding hi ci. Nang tawh lungkim zo lo ding. Na lawm in na neihsa sum le pai na zon zawh lohte hong nusia lel ding ai ve. Tua ahih maninah pasalte zong pilvang mahmah ni ci-inah kigen nuam hang. A tawpna lam dinginah lawm na ngaih cianginah numei na hi zong pasal na hi zonginah pasal in numei khat na ngaih leh na zi ding daninah mukhol thei ding. Numei in zong pasal khat lawm ngaih sawm a, na kiho a kipaninah ka pasal dingin cih muhkholh theihna nei ding. Ka cihnop teh ka pasal ding hi ci-a kipia ding hi lo. Mukhol thei ding ka cih teh hih nu tawh kiteng leng ka mailam koici kalsuan ding. Maw, hih pa tawh kiteng taktak hi leng ka zingvai ding, ka innkuan ding a senpi mah diam cih mukhol ding hi ve. Tua ih cianga tunah bang hanginah ei Malaysia pawl bang pen kimukhol lo lua kisa, nak kitel lo lua kisa. Sai-ah kimu vatin a na semkhawmin senpi sukin zi suakin pasal suakin muhkholhna om ngiat lo ahih cianga muhkholhna om lo innkuan sung pen kip lo pah ei ve. Bang hang? Geelna om lo hi ven. Manawh dingah tua hih khitte tua hih ding cih om lo hi ven. Tua ih cianga tawpsan hun om thei ei ve. Tua ih maninah numei khat na ngaih leh hih nu tawh kitenpih leng music ukte bang music tuminah ahih kei leh mi khawngin hong sam leh hong muangmawh thapai leh a senpi dia guai. Numei a sudaw khatin la taih henla na zi a nuai na kitom kei leh tua maw Mangpi, na guitar tum khawng a mut om zalzal khol lo ding ahi ve. Na mitkha na zi luai kei ding a han na teng. Slow bang pen rock suak kei ding ahi ve maw na music. A zata dia zong lem lo ding e. Tua ih cianga i vision zong i theih kul ahi ve. Nunglaminah keyboard tum siam Mungtawng, Sia Mungtawng kilawmta kaih ciang vua ko bel ka zi ding uh ka pasal dia kikum tangtang hi depinah ko phuih teng pen siapa zong tawh ka kingaih ka kiten ding cianga amau Bangalore a kithei ahih cianga tua ka gen pat hi ei siapa zong maw. In kua ia, kua ia ci. Tua cianga Facebook lak hi hi ven ci ka cih leh, Sia Sim Mang thei lua e, thei lua e ci. Mungtawng dan pen eno zia ci o ci sa eno ama pe pau cia. Eno zia ci zia o ci sa eno. Zia ci o ci uk mahmah ei ve Sia Mungtawng pen. I bia ci sukin la zu bel ne ngei kei tua ci kei maw. A mel a hoih hang lawm zong ngai kawikawi kei. Ci ahi ve siapa pen amah a tangval lai peka Situ Luente Titanic menta pate tawh a kibang toto khin hin maw siapa pen. Ina a mel a hoih hang pa lam lo hi, mi citak nam hi. Biakinn khawng a zong na khat peuhpeuh hih leh citak nam hi. Zia om lai ei ci se na bang hiam cih leh, dah khat om lai bang ahi a ka cih leh man zaih uk peuhmah ei ci se. Camera khat nei in maw ci se. Camera khat nei in man hi ci zaih pahpah ci se maw. Tua bel tangtung peuhmah ei ve Mungtawng kiang zong teci pang nai kei ngei. Siapa tawh ka kitehna kipan kei bang man hoih nei kai ve. Tua ma nungak ka hi hang ka hoih mahmah hang. Man hoih nei lo. In pasal pen tuak i cia man zong man nangawn kinei hi zen ei ve pasal tuak le. Tai cianga in ko lawmta teng bang ka zi ding uh ka pasal ding teuh kikum tangtang. Cianga man tua siamah niang lek tawh kiten ding cia zong a senpi dikdek a kizawh dikdek khit ciang khak inah. Tua bel thusim om tuan kei he ken zong ka gen hi siamah niang lek zong heh ken cin. Hi ven, hi ven ci. O thei mah e ci tua laitak la siamah niang lek hua hun thak nopna tawh ong kitheih mahmah laitak aih cianga la hoihsa la khangno laisa kaih cianga limtak ngaihsun o maw, ken bel ngawi le ngawi lo hi lo. Amau zong a cian ong pen ong aih cianga limtak ngaihsun o maw, nang tun music na tupna la sa ngaih teh nang zi ding pen a taktak hi le bel thukhual lel ding inah maw a sudaw i cih ciang bel zong no paritat nei tuak ding na hi uh teh thu um lo khat bang hi leh buaina om thei ding. Ahi hang piangthak mi ahih le bel ong telsiam ding nuam zaw ding. Tua ih manin a na mailam ding limtak ngaihsun ho ka cih leh Sia Mungtawng pen amah kha pil mahmah ci ding i hiam. Amah kizo dikdek e, mopawi ding khua zong a gel siset khin pian ahi ve ka theih kikkik le ka hehnak sua mahmah inah. Tua le kan kuat tua dan a cian pe leng hi lo, hi lo. Thupi peuhmah hi. Ci thapai aih ciang ei lawmpa bel lemsak mahmah ta kizo aih te ci. In tua le nang thu hi ei bang lo khat nai le bel lawmte ngawh lo ding no i kidong ih teh ka cih leh i maw lau vet kio. Nang dan lian hi ei ci e. Kei dan lian a cih ciah le hoih kei cih theih nang om nawn ngiat lo. Hoih lo ci le ei le ei kiselpho hi ta. Hoih ci leng la ei le ei kiphat dih ta. Man cei le ci-in ko bang tua tawh a lungkim a thukim kai ve vua kithukimpih in tun amau innkuan nuam suak takpi maw Pasian na semkhawm uh. In ka gennopna ah i zi ding, i pasal dinga mukhol ding. Korin nihna lian 6, 14, 16 inah thu um lo mite tawh na nasem khawm kei un cinah hih bel ei a dinginah zong, nasep leitung nasepna lam sanginah ei innkuan vai tawh kai mai ni inah midik le mimawh bangci-in kipawl thei dinga, khuavak le khuamial bangci-in omkhawm thei ding ahi hiam ci. Tua ahih maninah zi ding pasal ding khat upna lamah gen khin hi hang. Tua khit cianginah kong gen zelzelah na vision tawh a kituah kei le maw sau na tun ma khawl lel ding na hi ve. Maw? In kei bang pen hong gen pahpah ningin siapa tawh ka kiten theihna hang pen ka khua tangval om lo zong hi sam lo. Hong ngai om lo kiuhkeuh zong hi sam lo. Hong ngai ding kheuhkheuh leng zong na om sam ding. Ahi hang kei vision pen Pasian na sem dinga khensat khin kipia khin ka hih cianga ka kizoppihte, ka kihopihte pen Pasian naseppih theih ding mu lo ka hih cianga tua hanga siapa hong zuan ka hi ve. In ka gennopna na vision a tangtungsak ding ahih kei leh a hun lai khawl lel ding. Maw tangval pawl mai dei a si ning ei cihcih kul lo. Na lawm khawng i ngaih le zong guai sih liang nadinga ngaih pah dih lo hi. No a bangci na hi vua le en nupa nangawn zong lawm ken hong sihpih ning kici dakdak ban kei ve ung aw. No bang dia lawm na ngaih phetphet vua sih zong sih sawm pahpah na hi uh hiam ah. Simun la lo ding maw lawm ngaih haute bang maw. Lawm ngaih sim kigui awk sawm den ke khau nangawn in hong cin mawk ding maw i pawl. Tua ahih maninah, nungak lai khawng zong bang om thei hiam cihleh numeite ahi zonginah pasal lamte ahi zonginah pawlkhat pen kei zong na tuak zel nong ing e, siapa bel heh ken cin. Hong ngai khat le nih omte sungah bang thu ging thei hiam cihleh amah ei bangmah na hi lo lel takpi ih cianga ka laisai mel ci leng lah hi cipi maw, ei hoih kisa min hoih hong sakol lo dan ahi ve. A tua khat bangin hong ngai in a ngai zong hi nai lo. I zak tangtang i va guai ahi nu na ngaih zuzi na mel en leng la ngaih nading om lo. Ci khat bangin a sanggam tektekin ka mai-a ci ve en aw ngai a phi pe kei zong hi nai lo. Ahi bang hi maw ka hia na ngaih en leng la saguh kheuhsa bang kei. A mel ci leng la hoih kei lo. Neih le lam ci leng zong la gen na vet lom lo, kam tawh pulak lo hang ngaih theih nading om lopi. A lasak theih na cih leh tua pasal neih leh bei lel ding ahi ve ci mawk kei ka mai-a. Tua pen kei gui awk sawm lo, keite kuai lo. Maw, keite kuai lo, hih peuhmah tawh ken ka ma nawt zo lo ding hi thei lo. Mihing pen i man neisak ding hi ve guai. Khatin hong ngai loin si ning ei khong cih ken live khong kha khitui na luan dandan uh hong khasiat vet lo kai ve tua bel ka nuih khong na za gawp e. Nua na khai lo lai site bawi ci lel kai ve. Man nei a Pasian hong bawl ahi ve. Maw, nang vision nei naih le nang a man nei naih ve. Nang tuang deih lote kiang tua bang kua sungah bang lut teitei zenzen ding. Nang deih ding Pasian in na koih ding ahi ve. Tua cianga ka si zongin lut ning ci mawkmawk kei o. Si kei ni cin nak nuntak ngel ni cin sal lungsim sal na suah kul ahi ve tuang deih lote sungah. A ut loh teng ung semsak ding, a kideihte nangawn na sem hi ven, ei kideih lote va lut lailai le hang maw taw. Nak kigen theih lo mahmah lel ding. Ka gen nopna ah numei i zong pasal i zong maw, na sung dingte khawng lawm ngai panin ah kiteng nai loin tua pa tawh na kitel leh amau tua ci hong cih leh khawl phot ding, na ngaih luat le zong Pasian dong phot ding. Topa hi kei a ding mah maw le, lemtuak kei vaw, ka sungten hong senpisa kei vaw ci phot lel ding, Topa dong ding. Tua hi leh Pasian in nang a ding lo hi leh zong kizawhna lungsim hong guan lel ding ahi ve. Nang a ding a hoih zaw lampi hong sialsak veve ding. Tua ahih manin ah lawm na ngaihteh ngai mawkmawk kenla, na zi ding, na pasal dingin ah ngaihsun in. Hih tawh kiteng leng ka vision a tangtung ding hiam? Ka nupa kal a cidam mah ding hiam? Upna thu ah, upna thu a thupi mahmah hi. Numei pawl, na pasal a biakna na zuih zawh loh ding na theih gige na tenpih teitei leh maw, tua pen nang a dinga nupa kal ah upna khong guai i kingaih laitak bel lem lele nang cih bangmah i ciang hi thei nawn lo. Nupa suak khin o na kiten kum khat ciang bel a sawt khante lem zaw deuh lai ding. Ta nei o, na lawmten ngah khin lel hang ei hing ci lel ding. Maw, Pasalten pen ta nei khit le lungmuang lel uh ahih cianga nidang dana zong hopih dakdak lo lel ding ahi ve, tai nawn kei lel in ci, in ci lel ding, a pi no kai a om ta ahih cianga. Tua ahih cianga i kingaih laitaka saupi ngaihsun ding. Pasian sungah ka suahtakpih ding. Maw, zung thuk ka khakpih ding. Kha thu, taksa thu a zong mailam saupi mah mukhol ding e. Numei pawlkhat bang, ei zong kha mangthang i mang nuam ve ci mawkmawk. Tua zu nene khat, zu ne teng neu mui lo ka hi. A na kisuan le kikhel lo, Pasian in nang na nuntakna lampi hoih zawng pia ding ahi ve. Zu ne khat thei, zu ne pen a letnet bangteng hong vua teitei ding, khat vei teitei. Maw, a zukham man ahi zongin hong vuak khitte bang ci ding, a zingsang ciang zukham sulin kivua kha kei hang e, cia en la thuakten thuak khinta. Amau zukham sul ci hin hiat ding cih khawng maw, lem lo ahi ve. Tua pen na masuan ahi ve. Genpihpih le hong ngai, nang tawh kiten lian le kikhel ning ci mah ve aw. Hong ci mah hi ven, kum khat bek kha ne. A ci tam peuhmah hi ve Facebook tungah, hih nupa thu ka gen ciang. Amah bel pau mah lo ding maw, zu ne pasal nei le ken teel lo. Maw, zu ne pasal nei le thei panin ta ci, ken neih sawm lo. Tua hi cianga i nungak lai-a maw Pasian hong piak hi mah e, thu ngen o. Zu nene khat zong ahi le Pasian nang a deih le na khel ding ahi ve, na kitel ma a. Kiten khit cia kikhel pat sang, kiten ma na kikhel siset le uai hoih zaw lo maw le. Maw, tua ahih maninah tuate zong i pilvang mahmah ding. Pasalte zong, pasal buang, zi la zo lo kaihte cia zu tungah na tuksang na zi ding ngaihsun ding, na zawh ding mah tenpih ding na hi ve. Pasal pipi zite nungzui-a pai hawhaw inah angtang mahmah zaw lai cih khong maw, ken zumhuaisa peuhmah e. In, nikteng un ci leng la ut het lo sam ding inah. In, biakna nangawn a zite a zui in pai hamham in kun ngeungau zaw lai mate. Ama biakna zong kun ngei khol lo khat pen zite kiang tunte sungte mai a maipha ngah nading khang cin. Mitsi thiamthuam mawkmawk in. A lungsim, a tak a mitsi na lungsim bel na veve ding ahi ve, thangpai ding, kipuah thei nawn lo. I kipuah theih hun lai-a kikhel ding. Tua ahih maninah guai, Lai Siangtho in bel na hih zawh ding le nei kei hen, tua bel hong deihsak ing. Pasian maipha hoihtakin zong thei ding ci en la neih sawm peuhmah i hih maninah, tua teng i kigenna sung paninah bang kigen nuam lai i hiam cih leh, Paunak a lian 12 a neu 24 inah, mi thanuamte vanglian a, mi thadahte sila suak hi. Thadahte a tuptung ngei lo a, a thanuamte in a deih ngah hi ci. Tua khit cianginah Paunak mah 24:24 inah bang gen hiam cih leh, na nuntak nading zong masa inla, na an nek ding a kicin ciang bekin na inn ding lamin zi le ta nei in ci guai. Khatvei na ngai lai dih ve vuang, deihsak lua ing tua Lai Siangtho. Na nuntak nading zong masa inla ci ei, ei pawl Malaysia tung phetphet nasep zong nei nai lo, zi deih a khuadak pah lem lo i pi. I paina leiba zong loh nai lo. Hong paisakte amau sum neite na lungkim het lo, en bel phamawhsa lo ei tung. Na sum omna na lungsim om dih ta, na lawmten nang hong muh sima tul bangzah hiam khat. Maw, sum bekbek a mitkha vua suak tai ve. Nang tua thei loin Malaysia tung phet nungak zong pah, a zi nei pah ding dana khuadak. Nungakte zong tua bang hi le lang ei, pasalte bek hi kei ei. Haksapi a nu le pa nah ka tanu, a naute lah pasal lai, pasal lai hangin ah ta pasalte lah neu lai aite ci, ta numeite Malaysia hong paisak. Tung phet kikhopna khang khuadak guauguau pah in. Maw, hih kua a lemtam khawng ci mawkmawk. Tua pen nuntak nading zong masa in ci ve. En nuntak nading pipi zong hi lai lo, nasep kipan nai lo, leiba loh nai lo hi lai. A nihna, na an nek ding a kicin ciang bekin ci guai. Ei mi na zin tungin ei zong hong kivakin en zi ding pasal ding zon sawm lai. Bang cih ding, nih nih khat hong kivak zong inntekte phunphun na lailai. Nih hong vak lai leu baih ding mawmaw. Na an nek ding a kicin ciang bekin. Tua khitte bang hi lai, na inn ding lamin ci ei pa, pasal pawl. Kei kuaman hong ngai lo, ei bel simzawng vakvai hi hang. Ci mah. Ngai aw, kei bel simzawng vakvai hi. Tual niam hi. Ahi zong tual ang khe ken aw. Ci mah. Kuan nang tual ang khe lo ding, simzawng vakvai hi lailai. Tual niam hi lailai. Sum ki-en ahih pah lo hang Lai Siangtho in zong tua ding na mu khol ahi ve. Na inn ding lam masa in ci. Nei ve, sum khol ve, inn khawng bang nei inla guai. Topa inah tangval khat bang inah Facebook a suang dingin, Topa hong piak inn thak khang ci ding inah, hih sungah om dingte hampha tak ei ci ve numeite, ka lei nu ei hi bel a baihsa lut lian ding, lem luang ci ding ahi ve. Maw? Ei la numeite in ngai lo, na cihcih le ngaihtak cing dinga i nuntakna in cin zo nai lo cih nai ve, hanciam ding, thadah lo ding. Lumlum in cimphawnga kamzol ngaingai a nungak khong zong mawkmawk in a vekpi a a bat suak, zi la bat lak, an la bat nek, a veka bat in bat sap hi lai. Nau nei, nau bat suah hi lai. A bat vive tawh kidim to. Tua pen lem lo hi guai. Lai Siangtho in maw zi nei ken ci lo, pasal nei ken ci lo. Numeite zong guai, haihan lo ding hi ve. Na kiten dingte na pasal sum en naih lo hang en bangteng mailam planning suai ding. Tua ahih manin ah numeite zong kong ka phawk thak khat ah, lawm na ngaihte maw, kum tua zah kingai thupi lo hi e. Na pasal ding, na zi, a zi dinga hong tum taktak khat in na mailam kalsuan nading kuppih ding ahi ve. Kum 5 kingai ta leng, hong ngai lua ing hi den kei in. Mailam ding kuppih ngei lo khat pasal pen tenpih lo lel ding hi ve. Hong ngai lo na lawm in nukul hong suaksak lel ding ahi ve. Nang ham kei ding, lawmten bang ci ta ding, a guh peh ding ahi sam lo hang ci ding. Na mel hoihna, na hun manpha teng tua lawm ngaih tung a bei, a sawt ciang bang ci a man zong teek hong sa ta. Hih peuhmah tawh kiteek in leng ta nei zo nawn ken ciang ci dingin a no khat hong laksam ziau ding ahi ve. Tua cianga lawm i ngaih ciang zong maw guai, mailam hong kuppih thei lo dena vision sungah kihel dei ve. Hong kuppih ngei lo pasal khawng zong ken sih ngaih lua hi veng ci teitei lo ding. Hong ngaiten i mailam ding kuppih ahi ve. Kiteng leng tua ci ding, tua ci ding. Na hang tua pilna na lai na guai, zuau na khem kei un aw. Na kiten khit uh ciang senpi tuan lo ding hi e. Tuni tak khawng zawl na leng pah dingin a online pan i mailam ding bel ci mawkmawk lo ding. Na vengte inn hoih khawng suang mawkmawk lo ding, hih bel ka inn uh ei ve khawng cici lo ding maw. Inah tua ahih maninah i nuntakna ding pen thadah lo ding, i tangval lai mah zi deih ding ka hih teh ci ding. Numeite zong pasal neih leng pasalte nong vak lel inteh ci lo ding. In i teekte nong simmawh i cihcih khawng tawh taktakah en ei pen na hawm lua ih cianga maw, hih Malaysia bang pen nungakte a lah phinsai khawng na sep uh leh kivak nading a hanciam ding na hi ve vua. Thadah dingin khephek ding, customer om loh sima khephek a tu zeuzau a online tutu lo ding. Customer om loh hunte a zong samtuh khawng lei ding na hi ve vua, samsaite bang kaikai lel ve vua maw, sai a bawlbawl ding, siam sawm ding, no le no din sawm ve vua, tua tawh pasal nei ve vua, na teekte nong simmawh thei lo ding ahi ve. Nang le nang kivak zo di ve cin, nang mi kiangah to kai nawn lo di ve cin. Tua ciang tupna i neih kul ahi ve guai. An sai a semin tua kum tua zah sem ci, inn tun ciang khawng a buh bel nangawn suang thei lo cih zuzen zong. Tua pen pasal nak neih sawm lua hi lai ve. Numei ih le zong guai, i mailam ding saupi ngaihsun lo ding hi ve. Simmawh loh dingah ei zong i hanciam zek ding ahi ve. Buh bel an la hai mahmah, buh bel zong suang thei lo. Maw, meh limlim duh, pasalte nungzui, tuang taih ve khawng ci tangval teng i cihcih sang en lei in huan lel leng ngei inah kisin ding. Mailamte na pasal a ding, maipha ngah ding, na teekte lungdam ding. Nu aw, i monu neih a kipan meh lim kinei. I mo neih a kipan aktui nangawn ka ngei cih ding hi sam lo dingah ei zong nungta ding hi ve maw. Tua ahih maninah tuni inah i thubulphuh ah ciah kik lehang inah khangnote pen a khangno den ding hi lo. I mailamah i manawh ding tam mahmah. Tua ahih maninah tuni inah hih i genna sungah siangtho ni, lawmngaihnate a zong citak ni. Dena i Lai Siangtho sim masakna ah lawmngaih khat na neih le zong khem ken tenpih in ci ei ve maw. Mi teng ban khemkhem pasal pawlkhat. Aw ngawi kei ngaungau veng aw pawlkhat maw. Ka mitkhang suak zangzang veu teh ci mawkmawk leng maw. In, tua ahih maninah tuni inah i manawh ding ahih maninah i kalthak suan nadingte ah tunin maw guai, i tangval lai, i nungak lai, tu laitaka na dinmun lian pen in na mailam ding gen khin ta hi ve. Zi na neih nai loh, pasal na neih loh hang tua na dinmun in kimu thei ahi ve. Hih nu hih pa zi nei le pasal nei le zong innkuan nuam lam thei in ci ei. A pasal a ding zi hoih hi in ci ei. A zi a dingin a pasal hoih in ci ei. I cih theih om ahi ve. Tua ahih manin ah khangno lai hi nge, ut bangin gamta ning ci kei o. Tuni a na dinmun in na mailam ding hong gen a kalsuansuan na hih manin ah thupi sim ngiat ni cih hun om lo thei pipi in ah zin ciang tentan kipan ding ka hih manun ah, zin ciang pen innkuan sung a kipan ding i hih manin ah nungak tangval lai pan mah in ah i foundation na kip leh innkuan kip, i tentan pen sun ni khat bup hi lo lai, sun lang pian hi mawk ahih manin ah kizozo lo ding ahih manin ah tuni hong pan mai hing. Tua ahih manin ah tuni in ah vantung nopna i cihcih lai i saksakte pen tuate pan a kipan ahi ve maw. Tua ahih manin ah innkuan a nop kei leh bangzah takin ah i suahtak nop hang hong henhen ahi ve. Tua ahih man vantung nopna a ciam dingte hi ve guai ei. Zi na neih leh zong a maitai ding na hi ve, zi le la thumthum lo ding maw upate, ci se leh. In zi neih leh zong nuam semsem ding, pasal i neih leh zong Pasian i phatpih ding tam semsem, nuam semsem ding, vantung nopna a ciam dingte i hih manin ah tuni in ah khangnote tua teng tawh a pan hi hang. I genna a hoih sunsunte Topa in ah khangnote mailam a na kalsuan nading un ah thupha hong piaksak hen la, mailam a ding vision hoih neihna in ah Topa in hong heisak ngiat ta hen. Khai le i vekpi dingto ni in ah la khat sa ni maw. Bang a le tu sun a ka la tel sawm, tu sun a ka la tel pen bang a le it tawp lo ahi a he. Tua khat ka tu sun a i tel pen hong suaksak vo guai. Ka lungsim ah hong om lua mahmah ahih manin ah sa teitei dih ni ei.